Alagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 12:13. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DCGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sinugabos mga tugang ini ng kabilugan kan mga baretang unyan na pagkaaga digdi sa radyo DCGB. Ako po ang sa indong magiging tagapagbareta ko dyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayok ang mga darakulang bareta sa lado lokal, kapasidad sa pagmanihar kan mga nagagadan na nagpopositibo sa COVID-19 sa probinsya kan Albay namimiligro na. Mga persona nagpositibo sa RT-PCR test may makukuhang ayuda sa SSS. Sa lado nasyonal, DOE pinag-aadala ng pagsangat din kaso kontra sa ibang power suppliers. Rotational brownout sa Luzon papaimbestigaran sa Kamara de Representantes. Bareta sa ibang nasyon, Belarusian activist sinurusaksak ang sarili habang nasa laog kan korte. Sa lado ng sports, Pinoy MMA prodigy Janlo Marca Sangiao nagpirma na sa One Championship. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Namimiligro na ang kapasidad sa pagmanihar ka ng mga nagagadan na nagpopositibo sa COVID-19 sa probinsya ni Albay. Yan ang kinumpirmar sa DCGB News si Provincial Sanitation Officer Engineer Wally Sabater. Kung sa insegun sa minabot sa naning 4 na bangkay kadaldawan kayang akomodar kan solamente sa rong cremation facility sa syudad kan Legazpi. Alagad sobra sa nasabing bilang ang mga nagagadan sa probinsya sa laog sa naning sarong aldaw. Apuera kay ni bako sa ng probinsya kan Albay ang pinagsiserbihan kan nasabing cremation facility dahil an sa mga katalaning na probinsya ang pigdadaraman digdi dugang padigdi ang mga non-COVID patient. Matangkay po man ay pairaro manasabing pasilidad sa preventive maintenance check ang mga personalis hali sa Korea na madurakutan nanin sarong simana. Alagad ay ni pinagtutugutan ni sa Batero sin pinaghahagad na gibunan ni sa laog sa nanin sarong mi kabangang aldaw. Nangapunan sa bataya sa publiko na sa sirang na sitwasyon pinag-aabiso na ang mga pamilya kan mga nagagadan na positibo sa COVID-19 dahil na imbal sa maraw na sin paglalamayan ang mga bangkay kundi tulos ng ilubong o direct burial. Ang baretang ini hatod sa Indukan. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsible. May makukuwang asistensya hali sa Social Security System ang mga personang magpopositibo sa RT-PCR test na miyembro ninda. Pinapinaliwanag ni Janet Map at tagapagtaram kan SSS Legazpi Branch kung saan ang mga kwalipikadong persona yung mga individual na nagpairarom sa 14 days na home and hospital quarantine. Nakahulog ng 3 bulan na kontribusyon na sinagamit na sa iyang sick leave sa kumpanyang siya iyang pinagtatrabahuan. Dugang panima pa pwedeng isumitiran sa inang mga aplikasyon sa nasabing asistensya sa paagikan SSS website dahil lang 90% kan sa inang sweldo. Times numero kan pirangal daw sindan nakaiso ito na kwarantina ang kantidad na posible nindang maresibi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack only 10 pesos and 50 centavos SRP. Personal na mabisita sa Giraray sa Albay, 3rd District Representative Fernando D. Cabredo sa Barangay Busak Albay or Busak Uwas Albay. Nanganing personal na ilingon presente kamugtakan kan rubber tube na nakatalaan ko tanang ibugtak sa dam sa nasabing barangay.
Ini matapos na makaabot sa sayang impormasyon na posibleng maoktaba ang pagsalida kan nasabing parte kan dam dahil sa pagkagisi kan mag-inibong na parte kan rubber bladder. Sigun kay Cabredo, nangyari ni matapos sa sugoon kan National Irrigation Administration ang kontraktor na para mientras nahaliw na nasabing tube bilang antisipasyon sa posibleng pagbaha dara kan bagyong Dante, alagad kasuwapon kan ibabalik na ang nasabing parte kan dam kan manotaran na nagisi na ini. Paliwarin ni Cabredo, wala pa rin nangyaring turnover ka na sa aming dam, alagad kung mag-insistir na salidanin panibagong posibleng abuto nini 2022 dahil sa pagkahuruha laban na proseso asin panahon kan paghalat lasin talagang madidipisilan sa patubig ang mga paraoma. Sa kunyang pinagalat pa, nagiging resulta kan pag-aadal kan mga engineer kung nasabing ikipain repairable or replaceable. Ang baretang ini hatod sa Indukan Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Paramihan sa sarado ang opisina kan Land Transportation Office Bicol, LTO Legazpi District Office, LTO Virac District Office, pongo niya na daw Hunyo 3 hasta Hunyo 6 taon 2021. Basado sa pinalwas din ang abiso sa paaykan sa inyong official Facebook page, ipapairarom sa magkakanigon disinfection ng mga nasabing mga opisina dahil sa posibleng nagbisita ang mga persona nagpositibo asin nagkaigwaning contact na nainot na nagpositibo sa COVID-19. Naghagad man ni dispensa asin pagsabot sa mga pamayo ka nasabing opisina sa publiko, alagad tinawan doon ninda na pinagkukondukta ninday ni tanganing masiguro na salbado ang mga empleyado sa mga persona magkakaigwaning transaksyon digdi. Ang baretang ini hatod sa Indukan Wilkins Distilled, most recommended by doctors. Ipagpapadagos kan Women's Federation kan Legazpi ang pagtatanom ng mga gulayon sa Saindang Communal Garden. Sila pinagkasiguran ni former City Mayor Geraldine Rosal bilang pamayo kan nasabing federasyon. Sigun kay Rosal, obheto kan nasabing mga communal garden na magkaiguan ng mataparan asin mataparan ng supply ng gulayon sa mga merkado publiko na grabe na apektaran kan mga travel restrictions dahil sa COVID-19. Maliwanag ni Rosal na pwera sa pagkakaiguan ng pagkaon pwede ning maging paagi tanging magkaiguan ng dugang na income ang mga kababaehan sa Legazpi. Ang baretang ini hatod sa Indukan Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Matabangan na makakuha ng trabaho ang mga Bicolano asin may pailingan man lain-lain na produkto. Inanubeto kan mangyayaring trabaho, kabuhayan at negosyo fair sa maabot na Hunyo 11 hasta Hunyo 14 taon 2021. Sigun kay JB Gasga, tagapagtaram kan Department of Labor and Employment Bicol, pinagpipinalisar pa ang mga detalye sa arugan website na gagamito na sin mga establishmento ahensya na mapartisipar. Paliwarin ni Gasga na taon-taon na ining pinagkukondukta kan sinang ahensya lagad sa ngunyang gigibo nini sa paagi kan online. Kasabay kay ni dahil naman sa positibong resulta kan gilibong online selling kan mga produkto kan mga micro, small and medium enterprises kan Mayo 1 na nag-abot sa 300,000 na produkto ang naipabakal sa paagi kan online. Nagabisoan ni Gasga ang mga Bicolano na maghalata simbisitaw na sa inyong Facebook page para sa opisyal na website kung saan pwedeng magrehistro ang mga interesado makakuha ng trabaho. Ang baretang ini hatod sa Indukan Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Kadanan duwang menor de edad na babae na may edad 8 asin 9 anyos or 9 anyos matapos sa pagsasaksakon kan sa dirinindang ama bandang alas 10:30 Kasubanggi, Hunyo 12 taon 2021 sa barangay Western Poblacion, Baras, Catanduanes. Sigun sa report kan Catanduanes Police Provincial Office kan makaresiban ni paturan ni apod hali sarong babae na aligadong naglaslas kan pulso kan sayang agom kung kaya tulos man na nagresponde ang mga kapulisan sa lugar sinabutan na nagkakarigos na sa diring dugo ang duwang aki. Mientras dahil natake kan sospechado ang mga nagresponding pulis gamit ang kutsilyo kung kaya pinaputokan hindi ini nagresulta sa pagsapar kay ni tama sa tuong hita. Tulos man dinaraan mga biktima sa pinakaring ospital para sa magkakanigong asistensya medikal, alagad pinagdeklara rin dead on arrival. Mantangan suspect na si alias Roll, 45 anyo, sinaresto kan mga otoridad at sinagpaparay sa ospital mantang pinagpreparar man ang kakampangon niyang mga kaso. Ang baretang ini hatod sa Indukan Enervon C Tablet. Enervon C Tablet Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy.
Padago sa kompetisyon para sa Tokyo Olympics qualifying games sa Zanong Sorsogon na surfer. Yan ang kinumpirmar kang gobyerno provincial kan Sorsogon sa paagi kan Sorsogon Provincial Information Office. Yan matapos sa makaibanan sa top 30 female surfer si Bea Estrellado, 17 anyos, surfer kan Gubat Sorsogon. Asing kaibahan sa Team Pilipinas na nang mangyayaring 2021 ISA World Surfing Games sa Surf City, El Salvador. Sa primerong round ng kompetisyon na ginibukan Mayo 29 taon 2021, kalaban niya ng mga surfers hali sa nasyon ng USA as in Barbados. Nasa 8.2 puntos na ang sayang nakuha rason para makaibaan sa repechage round. Kung sa ikay po na makakuha ng halangkaw na puntos para magpadago sa kompetisyon. Mantang matrayong po nasungkit ni Estrellado ng hit score na 12 para magpadago sa kompetisyon. Ang si Sangunya nagpapadago sa kompetisyon para makukuha ng pwesto sa gigibo na Tokyo Olympics sa bulan ng Hulyo. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kayo ni. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kapag rarakit pa pagkatapos ng trabaho, Dapat matibay. kapag walang pahinga mula umaga hanggang gabi, Dapat matibay. kumakain para sa buong pamilya. Dapat matibay. Kaya ang kapeng iinumin dapat pang matibay. Mixten Herbal Coffee. Iwas sakit, iwas absent. Mixten Herbal Coffee. May energy for the whole day. Mixten Herbal Coffee. Kapeng pang matibay. Good news! Dahil ang freebies ng Mixten Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigc.org, and the Bigsi Centers nationwide. FDA approved. Mixten Capsule, 20 pesos lang SRP. Ang Doc Alternativo, The Bigsi Center, sa Sorsogon City Ranch, The Rizal Street, Barangay Piat, Sorsogon City, in front of A&M. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Ngunyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Igadala na kan Department of Energy o DOE ang pagsangat ng kaso kontra sa ibang power suppliers na posibleng magsuhay sa saindang polisiya nagdara ng interruption sa Luzon Grid na nagresulta ng rotational brownouts. Paliwanag ni Energy Undersecretary Felix Fuentabella na pinagbabawal din daan pag-ibon ng preventive maintenance sa puwera sa hydropower plants. Nakakusugan ka ni kaduwang parte kan taon dahil sa langkaw na demand sa kuryente. Sinabi niya na padagos hinda nagkakalap ko niya ng ebidensya as in pag napatunayan na nagbabayolor man ng gas sa indang regulasyon ang mga power supplier. Dahil sinda maduwa-duwang magsangat ng kaso bilang disiplina mantangan mga konsumidor na dipisilan sa kapabayaan kan mga ini. Kaso po ni pinararoman Luzon Grid sa red alert sa algo din 13 oras po alas 9 nin aga sagot alas 5 nin hapon asin alas 6 nin banggi sagot alas 10 nin banggi. Papaimbestigaran sa Kamara de Representantes ni Assistant Majority Leader in Quezon City Representative Precious Hepolito Castelo ang namamatay na rotational brownout sa Luzon. Base sa resolusyon na sinumiter ni Castelo, gusto kayo ding panginotan kan House Committee on Energy na pinamamayuhan ni Pampanga Representative Juan Miguel Arroyo ang investigasyon kan Kamara sa rotational brownouts. Nagangalas ng kongresista kung nata nagpautob pamangiraray ng rotational brownout sa pisar kan pagsiguro kan Abril kan Department of Energy na daing magiging shortage supply ng kuryente ngunya na summer season. Dinawanin doon ni Castelo na importanteng masiguro na sufficient ang supply ng kuryente para sa implementasyon ng vaccination program kan gobyerno. Maging sa online class kan milyon-milyon ng mga estudyante asin mga empleyadong kaka-work from home ngunyan nakakusugan ng pandemya. Pero kaya ni pinairaram kan National Grid Corporation of the NGCP sa red asin yellow alerts ang Luzon Grid kan mga nakalis na daw dahil sa manipis na supply ng kuryente asin pagitaas kan demand para darakan mainit na panahon na nagresulta man sa rotational brownout. Ipinahayag ni Labor Assistant Secretary in Bureau of Working Conditions Director Maria Teresita Cueco na makatabang man ng safety seal para maipagtaas ang kumpiyansa kan mga empleyado manungod sa indang kaligtasan sa tao kan trabaho. Aning masiguro na stricto asin padago sa pagsunod sa health protocols, epektibo ang sertifikasyon nin na bulan puon kan ipinuluwas ini. Para man sa tourism establishments, epektibo man ang sertifikasyon nin sarong taon asin kaipuan i-renew sarong bulan bago ini ma-expire o mapaso. Ikimbestigaran ng Department of Health o DOH ang pinagkasabing overpriced na investigational drugs na pinagamit sa pangontra sa bulong sa COVID-19. Sayon kay Dr. Ana Guerrero na may mga pasyente nagreklamo dahil sa langkaw na presyo kan Remdesivir na nagkakantidad ng 27,000 pesos. Sayon kay Guerrero dapat magkawat sa ng presyo kan nasaming bulong sa 1,500. Sagod 8,200 pesos mantang ang kantidad kan importasyon dahil ba dapat magsubra sa 5,000 pesos. Imported gikan sa India ang bulong alaga day pa manggirarin ni dapat maging siring kamahal kaya posible ang patong hali sa mga ospital. Base sa mga resibo na pinapailing ka nagkapit ang pasyente na nagkakawat ng 15,000 sa good 27,000 pesos ang presyo kan Remdesivir. Sa ngunyan ay ikipagtabangan ng Department of Health sa Department of Trade and Industry o DTI para imbestigaran ang overpriced na Remdesivir. Nagpatani ng Department of Health o DOH o sin Department of Trade and Industry o DTI sa mga nagpapabakal ng mga bulong o food supplement online. Sigun sa DTI, kinakaipuan mismo na pisikal na tindahan na sinlisensyado ang siisay man na online seller na magpabakal ng bulong. Apwera padigdi kaipuan man ang Certificate of Medical Device Notification, Certificate of Product Registration as in License to Operate basis direktibang ipinaluwas kan Food and Drug Administration o FDA.
Mentro sa sinabi man ka Department of Health na bago makakuha ng lisensya para makapabakal ng bulong, dapat na may trained pharmacist ang sarong butika para aram ninda ang tamang itatao sa bulong asin abiso sa pasyente. Katakot kayo ni posibleng magmulta ng maabot sa 5 mil sagkod 2 milyon pesos o makulong po 5 sagkod 15 taon. Ang siisay man na magpabakal ng bulong asin food supplement online na dayong permiso. Nagkaramdaman na kakusugan kan pandemya po ka nakaaging taon naging patok online and sa online selling. Kan may ibang produkto para may mawasan naman ang pagluwas sa mga harong asin may iwasan ang ulakit asin paglakop kan COVID-19. Tututukan kan liderato kan Philippine National Police o PNP ang aspeto ng pangsalud kan kada miyembro kan sa indang lado. Yan ang sinabi ni PNP Chief General Guillermo Aliazar, kasabay kan pinaglauman na pagkusog asin pagdakol kan sa indang puwersa sabay kan pinakusog na recruitment. Sigun kay Aliazar, puwersa na mamatayan ng pandemya kan COVID-19 kay puwan man pakusugon ng well-being kan lambang pulis. Lalo na ito sunod-sunod na naman ang guluwas ang mga pulis na ipigkakaya ang pigdadarang problema na minabusol sa mga hindi para gumibo ng krimen. Katunayan gusto niyang itaas ang ranggo kan mga nasa PNP Health Service po sa commander kay ni nagigibuon na Major General para palangkawon sa indang moral asin magkaiguan ng career growth katrokis kan sa indang sakripisyo. Tinawanin doon kan PNP Chief na puwer sa pagpili kan mga karapat-dapat sin magkakanigong pulis kay puan pagkatutukan ng salud, pangkaisipan o mental health asin physical na aspeto kan mga pulis na napapagalman dahil sa lawig na pagganap sa trabaho kunya na may krisis sa nasyon. Bareta sa ibang nasyon, nakakuwangon niya ng reaksyon ang makabigla na ginibo ni Belarusian activist Isat Tapian Latay po. Kansurusak sa kong kayo sa diri kayo ng saan unball sa laog mismo kang korte. Ang 40 anyos na sila di Pao, enot nang dinaras na simayado sa ospital. Matapos magbalo na maghugot, mantang pigdadangogan sa iyang kaso. Pinagreklamo nila di Pao na namamatayan ng political repression na sin torture, mantan siya nakakulong siring man ng pagbalo sa buhay kan sa iyang pamilya. Sinabi kan Vias na Human Rights Center sa Belarus na sila di pa nagsirarom na sa surgery at sinura naman damage sa iyang vital organs. Inaresto ni ka nakaging tao dahil sa pangirot na mahiwasan na hiro protesta. Kung may giramdoman ka nakaging bulan sana umananin ng pagkontinar si Belarusian President Alexander Lukashenko kani hijackan sa iyang gobyerno ang Rainian flight para arestaron sana ang sarong kritiko na journalista. Sa laro ni sports, nagpirma na sa One Championship ang Pinoy Mixed Martial Artist or MMA prodigy na si Janlo Mark The Machine Sangiao. Ang binansagan ng The Machine ang matuwang Filipino martial arts pioneer na si Mark Sangiao na founder as in head coach kan Pomoson Team Lakay. Grabe ang pasalamat yung 18 anyos na si Janlo sa One Championship na itinaunindang bihira as in importanteng pagkakataon na may pahilingan sa iyong kakayahan sa global stage. Pinasalamatan man kainan sa iyang ama as in coach nagsuporta sa iya kan magpoon pa sanay ni sa MMA. Paguli dyan, lo ang 3-0 professional MMA record. Dahil niya pinagalaoman na mautoban pangaturugan niya makakakontrata sa One Championship. Kung kaya, mas gusto na niya lumaban araw kan mga kuya niya na nasa Team Lakay. Niladawan pa ni John na iba ini sa mga veteranong fighters kan Team Lakay na bistanong striker pon kan amateur ni ordinayong pagtatapos sa iyang mga laban sa pagi kang ground and pound as in submissions. Ipinag-orgulyo man ni Coach Mark ang achievements kan sa iyang akya sinugmang maray dahil may nagpapadago sa iyang passion na pangarap sa kinaban in martial arts na oportunidad sa kanya. Platypus, ano po dyan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban sa bagong imbensyon ng watercraft na paborable sa mga divers. Ibang klase ang disenyo kay ni dahil hiling mo ang ibabaw asin niraram kang kadagatan dahil ang salog kay ni silag asin hiling mo ng gad ang mga nagaralangoy ng mga sira asin iba pa mga creatures. Apura pa kay ni kaya kay ni lumubog sa garong submarine asin dahil mo nakaipuan ng oxygen tank dahil ang platypus na nagtatao kay ni ng breathing apparatus na isusulog sa payokan rider o diver. Istorya na iiba. Mas mayaman ng $2 million o katumbas ng 95 million pesos ang sarong babae sa North Carolina matapos siyang magbakal ng lottery ticket para sa sarong draw na wala man siyang intensyon na intrahan. Nabigla si Elizabeth Johnson matapos siyang maraman na ginana niya ang $2 million na prize kan Mayo 22 dahil ang huna niya para sa 9-not na draw ang nabakal niyang ticket. Nagtaya si Johnson para sa May 19 draw. Lagaday pa lang siya nakaabot sa 9:57 PM na cut-off. Sarong minuto sa na siya na late pero dahil na minabot sa iyang taya.
para sa nasabing petsa kaya naging para sa May 22 na draw na sanay ni. Maray na sana naging late ang sayang pagtaya dahil tuminamaan kabos na 5 numero na sa iyang tinayaan asing ginana niya ang $1 million na million jackpot na doble pa ang premyo dahil may 2 times multiplier ba na nabulnot kan aldaw na ito. Nakuha na ni Johnson ang sayang premyo kan Mayo 27. Naguli siya ng $1.4 million sa kutumbas ng 62 million pesos matapos na bawason gikan sa iyang premyo ang magkakanigong federal as in state taxes. Flashback! Hunyo 3 kan taon 1863 pasado alas 7:31 ning Banggi sarong aldaw matapos ang matinding init na namatayan sa Manila si na busy ang gabo sa panganda para sa Festival Corpus Christi bilang biglang yuminugo-yugo ang daga suminayaw asin nagkagaraba ang mga edipisyo na sa makosog na linog na nagdurar sa naning kabangang minuto dakulang nalubong nin buhay ang ginatos ng mga residentes kaibahan sa mga nagadan ang temporary na mamahalak ang diocese na si Dr. Pedro Palaez ilabot ni nagkapit ang aldaw bago nakuha sa iyang bangkay kataning ang sarong amigo sa irarom kan mga debris kan katedral. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base, patarbang-tabang News Director din para sa 7 News Manager Bar de la Cruz. Ako po ang sanong naging tagapagbareta ko dyan na pagkauto. Ako po sa Renz Luna. Di maghali, di magpukna. Masunod na ang programang Iskaramusa kay Bas Angel Mustasa. Pagkatapos na nagkapir ang mga pagirumdong. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated